Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tak kira abri azab, Allah tak kira abri seksa mun umat Nabi Muhammad iki gelem minta sapa ora. Dadi mun makin banyak musibah, mun makin banyak seksa, situ karo kuncina. Kula benajunan cek nyak banyaknya laki orang lain, tore entar ke ambek tibik. Kula ben sampean terlalu banyak tu sada ajunan Allah Subhanahu. Karena musibah ni makin ampun luar biasa hadirin, luar biasa. Ri bering ya wali di Sumenep ring bini mate. Saya mate elake nah. Kula saya tahu persis. Karena si bini ni kesesete nikah. Kakang treta nikah tukang ngunceng gula. Jadi si bini sesete saya mate elake nah nikah kakang treta nikah tukang ngunceng gula bangala. Kita lestari Sumenep pangalede ke Sampang ke Tapang. Sampang kita lestari pangalede ke Mekasan cuma bu. Gara-gara somor pak mate lemak. Mekasan kita mari lagi Bangkalan tanda kala jobor pas apa ya macam ngobor kak di sini Bangkalan ya Allah tore musibah apa nih senikah hadirin me pahi ciri-ciri matura tu pani kapi ya zaman tore tu akhir saya kapi mantar husnul khotimah kapi saya kapi ni mantar masuk surga kapi kengkari na mantar Allah ya pasalamat lambak kula benajunan mun ngiding masalah pembunuhan, kasus pemerkosaan. Ini kayak Jakarta, Pontianak, Sulawesi, Sumatera, mungkin ini kesemak kampung. Itu matura nih kali. Ternyata nak kaulah anjunan saja. Ada apa dengan Madura? Mik sanika matura nih. Padahal matura nih mulai lambak terkenal luar biasa. Matura nih mulai lambak lain dari selain. Tapi makin musibah raja ampun mulai beda. Ada boleh celin makin mentro selamat. Gula benajunan tore mikir ke ambek tibi ya Allah keng tu saraja kelu. Mungkin kelum abalik Allah kelum maca istighfar kelum minta sapora. Cek kubatir gula benajunan bekal etologi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina asareng salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina salatullah atas ajunan Gusti Nabi sejak muljaan kaula satajam asokor da pangiran ngakungi nabi akati ajunan salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah
salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina eka dinto bada perkompolan sapalaan sataretanan keng nyupre rahmat dari pangeran tur ngarep syafaat dari ajunan salat salam dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina malar mantar olli abalisan amin iswarka neng senengan amin ngulati zat Guste Pangeran amin tor bisa acabis dapat ajunan salat salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim Qul bifadlillahi wa birahmatihi Fabidhalika falyafrahu Wa qala aydan Walladhina ja'u min ba'dihim يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صدق الله العظيم أما بعد guru batan kaula juga guru anjunan semulja Yai Haji Bukhari Muslim seampun mulang dak kaula anjunan ki guru dak selerana batan kaula amul jaki dak selerana beten kaula ngaku ngaki terjukan guru kaula ajunan selain saya kesempatan makin hadir ajunan Kiai Nur Hasan ajunan Kiai Amin Kurdi ajunan Kiai Basari ajunan Kiai Malkan Syarif ajunan Kiai Daman Huri ajunan Kiai Yasin
ajunan Kiai Abdul Qadir Abdul Aziz, ajunan Kiai Mahfuz, ajunan Kiai Samsuri, ajunan Kiai Maksum, Kiai Abdul Ghafur, Kiai Abdul Mukid, dan setuju para kiai, setuju para guru sehadir nyuun saporah tak bisa nyebut tung situng karena terbatas pangauning badan kaula. Namun meskipun badan kaula tak nyebut secara rinci, sedikit pun tak mengurangi takzim dan hormat dak setuju seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat secara khusus Ibu Maria selaku kepala desa Pangtongkal atau Kiai Solihuddin sahibul haja wa sahibud dakwah, Ibu Atniyah sekeluarga, saya kesempatan mangkin abada aki acara 2 situng al-ihtifal bi maulidin nabi si nomor 2 yang kikak dinto acara Saibu Areh almarhum Bapak Muhammad Jumlah ben seteja para rabu, seteja para hadirin, para undangan dek keseteja ajunan beten kaula amul jaaki ben beten kaula yakin ajunan seteja imul jaaki Allah. Alhamdulillah kaula ajunan sareng Allah saat mangken etakdir apolong alengki asareng dalam keadaan sehat langkong-langkong apolong kaula ajunan dalam keadaan taat manter tak karwa apolong epang tongkal tapi sampai ke akhirat kaula ajunan pakun apolong dalam keadaan kenging ridha Allah. Salawat ben salam ngiring atoraki da ajunan semul Gusti Kanjeng Nabi kala ben salawat ben salam semu ke kaula ben ajunan masuk dak ka golongan seebek tabi Nabi Muhammad kala ben syafaat kala ben oleh syafaat Nabi Muhammad kaula ben ajunan tak kira nyeting dak panas apoi neraka manter sakat dinto badana Allahumma. Bapak Ibu hadirin, acara maulid dan acara haul kak dinto termasuk 2 acara seta ibek towe bi syariat. Jadi ada bektonah amoloten ni kata ada bektonah ngah khole ni kata ada bektonah bila saos mangkana langkong saya acara ni kamun lama semak di bulan mulot lapah popolong mak letak nangkin acara dukale ya gula bani alang-alang sambian acara dukale makele makale aku be acara keng pesen ada karena. Jadi langkong saya lapah papolong sakalian. Tapi kan kasa Saibu Ari, mun Saibu Ari kan bedebek tonah. Punten Saibu Ari ini cuma sebagai istilah. Aslinya Saibu Ari ini ke 3 tahun. Keng Saibu Ari ini kata cukup 3 tahun. Saibu Ari ini ke 3 tahun kurang sebitek 5 hari. Mun tak percaya bitong tibi udah tak nyari alakoh. Ya bagi selotong bitongan dah iya benar na barang kuliah pidato saja gue. Terus Saibu Ari ni kah? Di ulama ikebay Saibu Ari ni ka orang keng makle asragam. Jadi setahun haul pertama, kedua haul ketiga. Bulan terakhir ni kah makle tak pada ben seaden lo enyamai haul ketiga langsung enyamai Saibu Ari. Jadi makle itu mucak ni ka acara terakhir seerajai. Senikah mbian tak ndek ke Saibu Ari tak napa lo apa cek Saibu Ari keng lihat seragam kalau nyame Saibu Ari keng mak lihat seragam jadi pas pada kapi Saibu Ari mbian tak ndek lo apa keng salbut mun tak nyame Saibu Ari acara apa kak tahu lek masih kocak 900 belum polo telo eko saya lau juga maju petong atus sebita kempanya. Jadi mbian sing apalagi na ari na forward mbian. Nah akhirnya lata word dapat nyame Saibu Ari meskipun tak depak meskipun lebih ya pakun Saibu lo kutu tepak ke ngoreng tor kadang munceng-munceng ka jompo ampo bo disecek panakin. Ngomong kita depak lopot iku. Ya pada kita depak lopot. Benih maksudnya repot dina tidak. Hahaha. Senika maksudnya Saibu Ari na hari Selasa nggak makin ni pas Saibu Ari. Kulis si bisa hadir Jumat beri dia ni kok lopot makin. Dia tidak lupa.
Ya sepora kiai dan pala tak bisa nengare Selasa ni tikal kula ngunceng kiai lain. Bi kula tanya aki, mbian kak mun andi keluarga iyo kombe jena kirim Selasa Jumat lagi kirim kade. Dek remah kira-kira. Ya cungpungan kiai dengan kita bejena kirim lagi kirim kade. Pada makiring mati jika. Waktu ni kirim Selasa bah Jumat lah iya oleh pengajian ni kecumpungan. Oh sini ke kiai. Engki korong-korong kalau aku lejat lagi. Andik pengajian. Ya mun tak ada ya bilang dia pengajian gula. Mi bahan nemu saya buari tepak ke gula sekosong kan melarang. Oh cocok mak ke kau. Yang kibi gula tanya ki orang tak anda, aku boleh tak depak aku bi gula mbian apa sah bejana apuka maurib asar lebih di orang kada suruh apuka. Kejak ben punga. Ki pada mikiring mati ka. Ki korong-korong pengajian di gula kiai. Andi pengajian tu meladu. Terkadang ada acara saya ibu Arena Selasa. Kulis bisa satu yade nikah. Lempas baru kiai. Tikal nyari kiai lain kuli. Bi kule gua mbian kak pelakeng kutu cek tepak mungkin kutu tepak saya ibu Ari. Engki Selasa kayak tepak mak le tepak. Tepak ide remeh kiai. Sedekah sampai rekeng nepak semate. Terus acara deki sebab satu pengajian ben kule. Pemulai kada ni. Ngereng. Panitia, sedia sepeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi Selasa ni ketepak pengajian nasa hari satu jam gula. Oleh mun sini ke kiai cumpungan cek dengan kirim sekalian bila celep panik kiai kirim dua kali beni karo celep ku mikil semate ku. Wah ki korong-korong ki. Tak langkung mun ngunceng gula boleh cak begintar ni kan. Ada gula petudus dua kali sekejap. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi lok kutu tepak bila saus atau akhiring setan ni ke bila saus ni. Jadi mun larak parak di molotan lebah popolong sekali mak dia tak nak kindu kali. Punten pada. Mentir ke Allah pada tetilan dan selamat. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Haul nikah khusus dek ke umat Nabi Muhammad. Selain umat Nabi Muhammad nikah ada cerita tanah orang nikah ngirim kenceran dek ke orang seta. Ada. Teti kaula benajunan abadaki acara haul nikah. Keng saking dari muljana ajunan kuste Nabi Muhammad. Kaula ben ajunan akad teng dek ke muljana Nabi Muhammad nikah bah norok mulja. Mun yatas ngaraceng dei bebe noro aki. Yatas lete ke apeluan dei bebe pahmam. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Tare. Napa boleh kula benajunan akat teng dek ke Nabi Muhammad tak selamat dah. Cek dengan keng masuk ke kiai fai kula benajunan selamat. Badu situng kitab nyamana kitab Pak An-Nawadir. An-Nawadir nika etoles dalam kitab An-Nawadir ini diceritakan oleh Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi budian akhirat beda manusia nika masuk ke surga karena bagus beda masuk neraka polan amal coba. Tadi bagian sebab cuba ke saya pemasukan neraka kapi. Bi Allah itikani malaikat. Ya malaikati hal kana minhum min ahadin jalisil ulama. Orang saya pemasukan neraka jo coba tekumi pola beda orang seampo toju ben kiai. Bening ngaji keng kiai melebak su ni ke melebak su kia.
Mangka nampian mun bede kiai melebat sula tuli entah are kan. Mulai bojo rine kok. Dan pemulai ka ada ni kak. Tabah kiai ni saya pemaja dah ni. Tak langkong yon cengki lah kerana ni kan. Tuan rumah, tuan berkat beri dua kur mulai kada ni. Korban jadi ni Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Paham? Itu. Coba tekumi pola berde satu mana pulang tujuh ben ulama. Orang banyak banyak masuk neraka ni ketik kuku berde satu mana tujuh ben kiai. Mun tujuh ben copet benar. Berarti ni kebenaran kantor ki. Benar yang kamu jauh. Cok nyak tanya. Jauh. Au kana asma'uhum min asma'il ulama. Mun lok teman tujuh ben kiai coba tekumi polanya mana pada ben mana kiai. Tengku nyaman tanya akinya. Ku berde sebad. Kaki siapa nyaman? Polok malaikat. Kaki penai. Tak laku beda ada kan tuasnya nama penai. Ada atau kok yang mbak ngolin kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mek pola berde nyaman nah. Ben kiai pada ben nyaman kiai. Tak ada. Maka nabi ulama nyaman ni kamu tak saya cak ada entek haji mak kita haji oba. Mantul kadang orang haji kan siapa haji nak kaki nyaman le tikal cak ada entek haji mak kita haji mun tak saya oba apa napa bi kanjeng nabi saya pakon innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum sampian budian panggil kelaban asmana sampian ben asmana ring sepona sampian maka mun abri nyaman ni kapa saya karena nyama saya ni kemudian bekali panggil dak ada. Amin. Jadi mun nyama tak saya sabora mun pah beda orang anya ma penai cak dan teh haji makin oba penai. Orang pang tongkel pah jawab yo beda rem cak la umur 40 tahun. Tatangkel tahu kapi cak nyama na penai. Pala keng ce mana ka penai ya cak buang. Keng sebelum penai je beri Muhammad penai. Pung keng ce mana ka penai jadi ini cak buang. Keng beri Muhammad jelas tuh bener ya mun pah pakunanya mah penai kula sering ngebela sapa ora tak usah akhirat itu nya melas tak tetik ya hai andi ponduk melemangken payon ceng kan tu kula kapan turun pah panggil ceramah agama yang ketiga akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim Hadrat Syekh Hadrat Al-Mukarram Al-Alim Wal-Allamah Profesor Doktor Kiai Haji penai. Makilah profesor doktor mun kiai haji pen. Kula ni kata king bulan oleh baru kananya mabegberit bulan pahnya mana khulil yasin. Ada pokule menye. Kula ni kan nyama kula ni ka aslina. Khulil yasin ni ka asmana dua kiai Bengkalan. Jadi Syekhuna Khalil ni ka hadirin. Ni ka andi mantoh asmana Kiai Yasin. Kiai Yasin ni ka andi putra asmana ke Khalil. Jadi Bengkalan ni ke Khalil bin Kiai Yasin ke pang Bengkalan. Jadi ke Khalil Yasin, Kiai Khalil bin Kiai Yasin. Jadi ke Khalil Yasin ke pang. Leten kula nikah lahir kira-kira sekitar tahun beluk-beluk. Jadi kula makin ni kira-kira sekitar umur 16 tahun. Tak pada je. Kula mun dicetakkan surban nikah umur 36. Macam ajar yang ngondok pada jajah maknya. Kula kelahiran tahun beluk-beluk le kula ni kalau mbak ki kening ni ka kek sakit kek iki ada kula ke Pak sedeng aja ini boleh ngene. Jadi tahun beluk-beluk kula lahir kula ni kau pakai sakit kula ki kene ni ka kula nyaman ada adeng ni nyame Zaini. Jadi kula nyaman ada adeng ni nyame Zaini
pakai sakean bi burca lambak sate genteng kita enja kok nyogo pakun roporon lambak tahun sengang bolo akhirnya dari Zaini gula pas polan kek sakin kan renggodan di sini kemun sakit pah yobanya mana takut king berak gelu iku jadi dari Zaini gula takut nyaman berak gelu pah yoba kholis alhamdulillah mate gula jadi gula dari sakit saran nika kapan yoba kholis pah mate gula ke oke gula nika mari mate ketika lembok kini sekalian patan gula lakar lah enggak gula mari mate kia ke ngudik boleh makanya gula takut mati boleh mun pah tak udik kia ketelu kali na nika tapi enten alhamdulillah ki noleh udik boleh jadi gula nika dari Zaini kek sakean sarah pah yoba dek ke kholis yoba kholis gula pah jen sarah akhir gula pah eca bisa kidak situng kiai daerah Bengkalan asman ke Zainal Abidin pah debu ke Sinal coba kia dia biko makna Khalil Yasin ngalak di serah Khalil Yasin muntut asmana mantona kompe Syekhuna Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani ke Khalil bin Yasin jadi pah nyami Khalil Yasin coba kia nyami Zaini sakit berak keluh nyami Khalis jen berak ibri Khalil Yasin pah sedeng bani berak keluh temang keluh lah no yang kurang berak bani ibri dua pah sedeng Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad jadi akhirat dan gula pas terus tak yoba kia pas tak kek sakein kia mulai nikah nih alhamdulillah pah cocok jadi nyaman nikah cek ada tek haji maka tak haji kaula ajunan mun nyaman nikah tak sai oba mun tak yoba tambai Muhammad atau Abdullah penai kisah nikah atau Muhammad penai karena nyaman ini kasih paling saya nikah asmana Allah si Ibrahim Abdun ngalak tibik sekarang pulau sanga zaluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul korla apal bagi jebret dulu bang Pontut situng beri Abdul ni kan nyaman saya paling saya. Otabah asmana Nabi Muhammad, Hamid, Ahmad, Mahmud, Mustafa, Mujtaba, Toha, Yasin. Ni kan asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang saya masuk neraka ni kan? Tekku, coba tekku mi pola toman tujuh ban ulama, pola toman tujuh ban kiai, tak toman malaikat. Au kana asma'uhum min asma'il ulama mi polanya mana pada bennya mana kiai ada au yuhibbunal ulama coba tingku mungkin lo teman tujuhnya mana tak pada mi pola teman lebur ke kiai teku mi beda selebur ke kiai ada mun selebur ke bini na kiai banyak bu tepak kebagian saya butuh kapi ni ke saya masuk neraka ni baru pertanyaan sudah berempat au yuhibbuna may yuhibbunal ulama au yuhibbu may yuhibbunal ulama coba tengkumi pola toman lebur ka orang saya ke lebur ini ke lebur ka ulama jadi benih lebur tibi ke kiai keng lebur ka orang saya ke lebur di lebur ke kiai pah banyak bani tanya lagi sini ke nikah ku tak apa selamat nikah hadirin saya masuk neraka burung gara-gara toman lebur ka orang saya ke lebur ini ke lebur ke ulama kita tilan-tilan selamat di akhirat oleh pertolongan oleh syafaat orang soleh oleh syafaat orang-orang bagus saya masuk neraka ki burung masuk ke surga jadi mun nikah masuk surga ajunan kapi ni cung surga enbunya jadi mun masalah surga ni kejak ubatir insyaallah tapi anyuon ke Allah kula ngabula sini ke beni untuk at-tasahul fiddin beni untuk ikebai tengin-tengan di lemah agama wah yo kan lagi cok rebo dengan kau apa jak macam foto nongko jak benih untuk kebaik tengan benih untuk kebaik pangkempangan keng kula benajunan mak le benih cuma takut tapi beda roja ya ini kutu dua papolong bainal khauf war raja cek kok takut keluh takut suudon ke Allah coba penyangka ya roja cek nyak banyak takut ngenteng aki ke agama jadi campur dua antara takut benar rahmat Allah kau le benajunan ni kanja pakun selamat keng tengate takut poton jadi gula benajunan dua ni kamu erampak insyaallah ni selamat
at-tawassud deng sedeng nggih deng sedeng cek pun lagu lambak no terlalu besar jangan terlalu kecil jangan yang jadi cek terlalu khauf cek terlalu takut cek terlalu roja sambung wad'uhu khaufan wa tama'a dubun Allah gandeng antara takut benar da ajunan Allah makle ku leben ajunan sedeng odi ni ka makle selamat Allahumma pon napa-napa le kau leben ajunan ka dintoh akat teng dek ka Nabi Muhammad tak selamat tak kena kateng kaki kiai ka ulama sandi ilmu ni ke bisa selamat makana telok ni ka leben ajunan istimewa gara-gara akat teng dek ka Nabi Muhammad situng umat Nabi Muhammad nih kehadirin tada seetepani musibah tada seetepani adab munki kelem minta sapora nih ka Allah janji-janji sampai makin beda Quran wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun Allah tak kira abri azab Allah tak kira abri seksa mun umat Nabi Muhammad dikit kelem minta sapora jadi mun makin banyak musibah mun makin banyak seksa situng karo kuncina kula benajunan ceknya banyaknya laki orang lain tori entar ke ambut tibik kula ben sampean terlalu banyak tu sada ajunan Allah Subhanahu karena musibah ni makin ampun luar biasa hadirin luar biasa ri bering ya wali di Sumenep ring bini mate saya mate elakina kula saya tahu persis karena si bini ni kesesete ni kah kakang tretra ni tukang ngunceng gula jadi si bini sesete saya mate elakina ni kakang tretra ni gula ni tukang ngunceng gula bangala kita lestari Sumenep pangaledek ke Sampang ke Tapang Sampang kita lestari pangaledek ke Mekasan cuma bu gara-gara somor pak matelema Mekasan kita mari pangaledek ke Benggalan tanda kala jobar pas apa ya macam-macam ngopor kak di sini Benggalan ya Allah tore musibah napa nih misalnya hadirin me bahi ciri-ciri matura tu pani kapi ya jaman tore tu akhir saya kapi mantar husnul khotimah kapi saya kapi ni mantar masuk surga kapi kengkare na mantar Allah pa salamat lambak kula benajunan mun ngiding masalah pembunuhan kasus pemerkosaan ni ke Jakarta Pontianak Sulawesi Sumatera mungkin ni ke Semak ka ampun itu matura nih kalian ternyata nak kaulah anjunan saja ada apa dengan Madura misanika matura nih padahal matura nih kamu mulai lambat terkenal luar biasa matura nih kamu mulai lambat lain dari selain tapi makin musibah raja ampun mulai beda ada boleh jalan makin mentro selamat aku lebih anjunan tore mikir ke ambek tibi ya Allah keng tu saraja kelu mungkin kelum abali ke Allah kelum macam istighfar kelum minta sapora cak kubatir kau lebih anjunan bekal etologi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala karena matur ini belum buat kan ini lain kak matur ini kan Pak Naba Saus sebenarnya kibon luar matur ini kejauh dari segi Naba Saus kemakmuran napa matur ini kan mun Mekasan ini kebek normal stabil ekonomi tapi mun kati Bengkalan Sampang Sumenep ini kan perekonomian sepadang lo berdeban Mekasan kan beko kan mun ngak Bengkalan ini kan keruking padi karo ada boleh nimur nganggur Bengkalan tapi maturnya kan kojo Roma jerajo tiap Roma andi tanian tungideng tiap situng Roma andi langker tungideng kan senika maturnya kan teku sorba jadi mah bodere andi langker tungideng mun beuni di masur baja bodere langker tungideng Mekah ada keng mun poropo keng mun bang tongkel tung Roma tung langker tung Roma tung langker tahu apa ngene bajang bagenengi pokok sepenting kan beda langker gelu keingat nih tak jadi matura, kita cuma matura. Acara nggak makin jenuh je. Sebab aku nentar, tak kerok yang matura. Ngotti sorba jauh jen nggak ni keburu kan. Sorba jen ni ke acara mun sampai malam jadi itu nak aki. Biar ni kebu, kula pidato sampai kultung. Tak kira peleman kan? Tak kira peleman pakunda iya baba. Kan todo sini tengah berkat bian keluar. Eng mun kula pidato sampai kultung depak gebung kone pesu colong holir cek lanceng ayo. Ara apa kak billahi tengah potong saden teh pamulai kian ni kakak
Lah peleman kada berkali terakhir kalau gelem peleman. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Mila parak sejam kak. Jam napa nih kak? Mereka jam gule ke beliau tak pati nak nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi mematurakan persaudaraan ni kecil kuat je. Ring matur ni kayak kata aku sampai makin bi orang luar. Anak apa mek kata aku? Polan pelak banyak saya pelakkan bendeng matura. Polan hebat banyak saya hebatan. Mek kata aku ring matura jual sate ke Bandung, jual sate ke Jakarta, bode sorbejo. Mun kau cak ring matura takut ring coba. Ada apa? Kompak. Ring matura ni menjual sate ke Bandung. Pah ring matura itu ka di ring coba. Ring matura lain mak kita kenal nuru atokar. Margana apa? Si bener siapa? Nomor telok sepenting atokar gelu. Iya betul, bener. Cen nggak makin kayak suruh baca. Nekuk pajung kan, idang tuku. Turun di mobil orang ketuku, pajungi. Telo ibu kan, telo ibu. Mun makin nih kemudian di luar kak kan, tukur kerja kiba mole pajung atau kok efeso. Ungkol keng deh gratis. Aku mie suruh baca, 2.000. Mate eko pura kini suruh baca. Kau pura ni kata lo juta suruh baca. Setengah meter kali 2 meter ni kuburan 3 juta suruh baca. Muni pang tongkel kor la gelem mate mbian. Maki minta 2 iberi. Gratis kan? Sip. Salah suruh baca ni kuburan 3 juta to kang kali na nikah. Nangkin fajar, mun tak fajar tak ingali aki. Muni pang tongkel mun urusan coba kor la beri tahu hadirin. Ngale tak usah fajar, tak usah pesian bilbi urusan musibah. Pala keng beda rokok beri rokok, pala beda kopi beri kopi. Mun sampai rokok ibani kopi inakin lang-lang, mun tak lang-lang ibu teti somor ko purna. Maka sampai sopo tak kira ambuah pal-pal ke beda. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kau lebih najuran kena keting dek ke umat Nabi Muhammad. Kalau benar keting dek ke umat Nabi Muhammad, kalau benar kamu jana Nabi Muhammad, kau lebih najuran itunya ni lain dari umat-umat selain tak pada. Napa? Mersitung umat-umat lambat ni kamun tak torok karena pi langsung ibri adab umat Nabi Muhammad teku. Nabi Muhammad kilo situ ada adab padahal Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Cengkel. Ni kecik je ngaja nak saya nyalakan Nabi Muhammad keng setaja adab di Allah itahan. Anapa? Allah amul jaki Nabi Muhammad, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tak maturon siksa, Allah tak maturon adab mun Nabi Muhammad kilo seta ta'ziman wa takriman lahu karena amul jaki Nabi Muhammad sete sekali adab ni kalau kira turun adab ni kata kira ibeki ke umat Nabi Muhammad mun umat Nabi Muhammad kelem minta sapora maka namun lambat ada apa-apa kak zaman kono pun ada apa-apa ada apa seorang lambat ni ketusat ada istighfar tak ambu sekali poralah dia pora Allah ni kan istighfar lingkon lagi poralah maki pora Allah teti bujuk makin maki astagfirullah cok teti jerengkong lambang pora Allah bahkan ya yang lambang mana dikirankan lakaran ada setepak kak tapi cak beni enteng king lo tahu kita kan cak king lo tahu Ilahi Rabbi anta maulana subhanallah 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 pere ngakim bai budi banlos
Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan alhamdulillah dulillah dulillah alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islam wal iman. Allahu akbar. Lobar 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 lobar. Ini kau pemoleh dia kan. Lamba nikah hadirin, ada dosa ada maksiat, istighfar tak ambu. Mi tak benar pelamba jodoh apa? Makin ni kerja maksiat. Tahun sangat lemak lamba, gula lagi engak, gula umur 6 tahun, tahun sangat lemak. Lamba ni kemuncan-uncanan ngak makin ni. Kak jenucanan ngak makin ni gala. Nak kana umur 13 tahun, 12 tahun, acun-ucan lagi bini abekang. Ngoylang ngoyan sot kolosotan, dah apa? Mun makin sa ngoylang ngoyan. Nyelemongku badai yuk ha ya le zaman makan bener bener lambat tahun sangat lima lambat mona toku pada toku oretan toku kacang nak kena lambat pahamain mak romaan di tengah sabah tengah alas kaju tak cekak kimpa ya tabing samper ya tas beli daun gedang ben ompai laki bini nang ide lem toku majam nyaman main mak romaan jodoh apa mun makin sama main mak romaan takut andi naan apa budak zaman makin kak zaman oh Allah selamat dah. Ki bener debuna kanjeng Nabi debu senikah. Ma min amin illa wallazi ba'dahu syarrum minhu hatta talqaw rabbakum. Tahun ni kejen kebudi tak kira jen bagus, pekun jen cuba. Ni kedebuna kanjeng Nabi ni. Jen cuba, pasti jen cuba. Tak kira lopot ni cak kanjeng Nabi sa debu. Torai biajunan. Ku tak jen budu zaman. Jen salbut. Yang mentar gula benajunan sanak potuan mentar ya selamat demi Allah. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, cak petetiaki dunia nikah tujuan kaula saja. Bencak petetiaki tujuan ilmu kaula. Bencak petetiaki pikiran sepaling raja kaula. Mati kah? Mati. Mentar ya Allah sabor agapi. Terbi Allah ya selamat agapi. Allahumma sholli ala Muhammad. On teti umat Nabi Muhammad ontongan nomor situng itu nyai pauntong. Napa ontong adab bi Allah itahan mun Nabi Muhammad kilo sete. Nabi Muhammad lah sete adab bi Allah ta epatoron koru kaula ajunan ki gelem minta sapa. Nika ontongan teti umat Nabi Muhammad itunya. Nomor 2 kencerna umat Nabi Muhammad kak dinto hadirin tak pada ben umat-umat lain. Umat lambe ni kan ibadah kencerna situng. Umat Nabi Muhammad mun situng ni kata usah ibadah. Kan aniat embian laulai kenceran tung. Kelak pagi embian kok gedik kaun cengenah. Ni kan pian ampun diberi kenceran situng. Sehingga sampian gagal semang kata gara-gara ocen, gagal semang kata beda keperluan lain. Kenceran situng ni kampun dibeki. Mangkat kak kantom bian. Embian ni kek beri kenceran sapa Allah. Pakai oleh berkah. Amin. Allahumma. Ini umat Nabi Muhammad. Selain umat Nabi Muhammad tak bisa kan. Umat Nabi Musa ni ke Abu Jeng sehari semalam sekat kali. Sekat kali nikah hadirin. Sekat kali nikah. Abu Jeng sekat kali oleh kenceran sekat. Kula benajunan Abu Jeng sekalian kencer sopolo. Sehari semalam Abu Jeng 5 kali. Berarti oleh kenceran sekat. Lakon dikdian kencerna pada sekat. Kejaban kacik ni kan. Ini ke umat Nabi Muhammad tak pada. Umat Nabi Muhammad ni kekenceran jauh ben umat-umat lambo. Salah satu ni ke pagi ibrin bulan Ramadan. Ramadan ni kekenceran. Ni ke beni cuma etekel 50 kali, beni cuma etekel 10 kali. Etekel 1000 kali. Al hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Kenceran bulan Ramadan etekel 1000 kali. Keng tak langkong. Kula mangki keterangan nang kitab Isafu Ahlil Iman. Ramadan ni kasih etekel 1000 kali beni cuma kenceran. Maki maksiat tu sana etekel 1000 kali kia.
Makan tak langkung sak pasaan ni kena langkung saya neng cek makin baru seborong wah bodoh tradisi dari Jakarta rupan sak pasaan kulempak ke lagi wah keluar kepi demak kana ngebuburit neng kiri pengkirembong jejak le pengkirembong beni karo ngebuburit ngebes burit apa selebet ni binan pahalejingan wah celana naket ta sengang kui bak semua lempoh le boleh ngak lontong banyak gelu berdeser alangkong ni bini ani kamun sak pasaan bian cek ngangkui kalampi sema padeng beden karena mun sampian ngangkui kalampi sema padeng aurat pahite ngali bi tangkan ceribu kencerna pasana tangkan ceri gemet takai kaleji ngambian jadi mun sak pasaan tore patang jaga mun pasana lo betal kak mun pasana lo betal keng kencerna gemeda sekali mun pasana pian tak betal tandi utang pas keng kencerna tak ada mun sema betal pasane ka lain sema betal pasane ka aduh anggota beden ni ka lobeng ngai masuk ibareng ni ka betal pasana oke debunak ibu siri sampang sih Asma Allah se-ase 14 tor ase beda biasa sing para isai kaula muji kotungang kui ate se perse biasa depan para isai ke setel nek sing aran kibusi di kacuk sampang muka katambana rahmat sareng salam Kanjeng Nabi Muhammad pemimpin alam semarosak pasak bedesa polo berenang nomor situng kamasoan benglo bengah apa yang lagi yuk leh apa senikah wusulu ainin ila ma yusamma jaufan setiap lobeng ditembus katabu mun ia masuk ibareng betal bahasa meskipun tak ngakan meskipun tak minum mangka dari ngapas ini kata oleh nyolek kopeng mun nyolek kopeng sampai dalam pasana kita tanya kita peragian orang ngapas ini mun nyolek kopeng nyolek elong betal bahasana setiap lobeng ditembus kama ida ini kamu masuk ibareng betal mangkana bulan lobeng mun masuk ibareng si betal orang ngapas ini kemun asuntik pasana tak betal lekan si betal ni kamun lobeng masuk ibareng mun asuntik ku beda lobeng ngajak ingin lobeng ni ya tahu saya suntik ke peloros ke lobeng lebur bang tongkel Allahumma sholli ala Muhammad paham mulai mertung umat Nabi Muhammad ni kaitunya belain ni situng adab etahan nomor 2 kencerna benya nomor 3 syariat bang gempang itunya gempang ke film mbok ni ke beda apa setahun apa sah setahun nak prei apa sebulan prei apa sehari prei umat Nabi Muhammad nikah apa sebulan 11 bulan prei kerja benyaman umat lambak nikah ten-ten kan makin gula benajunan sebulan apa 11 bulan prei nih kemudian bangkalan si agrunggung telur yaki pasaan kak tai jong kok mau kerokeng nasi nomor peto rokok ben kopi saya ketelangan bangkalan kisah ngucapkan token-toko yang mbok mulai kan itunya lain umat Nabi Muhammad senomor 2 alam kubur lain umat Nabi Muhammad lain nah apa contohnya umat lambek ni kamun sete ternyata pak ni betul satu ini tak bisa ditolongin bi seodi mun sete kencerna kurang banyak tak bisa ikirimi kenceran bi seodi orang pang tongkel ni pebanyak itu sanampian sete sampian king mun bi seodi etah lili mun bi seodi iya holeh mun bi seodi enyo ona kisah pora pada ben makin sesete ni kegumet tu sade sepora kapti Allah ummati ummatun marhumah
tadkhulu fi kuburiha bidhunubin kal jibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Maki tu sana anung gunung keng mun iya khole pada ban makin tu sana seset ni ke kemet esa pora kapi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Jelas. Neka untuk umat Nabi Muhammad. Kencaran kula banajunan tak ngiba tak banyak kencaran. Make set tak ngiba kencaran banyak keng mun akademi kencaran bi Saudi. Banyak kencaran seset ni ka. Amin. Mangkana mata banyak ka. Bismillah ni ka 11 huruf. Tiap situng huruf kencar 10. Macam bismillahirrahmanirrahim kala ekademi ki ka seset. Nika ampun 150 kencaran. Nika mun semaca ka seorang. Mun pas satanian macam bismillah kapi tos 90 ekali aki 200 berempah. Nika mun bismillah malolo. Mun sampai ulad dolin saya baca. Mun paki tambah kulhu. Cang sapa selok selamat temun tetiring pantongkel. Amin Allahumma. Selamat. Mangkana saya ngajak kulupai. Tu aki akademi kencaran. Akademi kencaran tu aki ni kayak pakon Nabi Muhammad. Irhamu mautakum bid-du'a awis sadaqah. Tu aki ban akademi sedekah. Sedekah ni ke beda dua. Beda sedekah ni ketunya berkat ni. Beda sedekah ni ke bacaan tahlil ke termasuk sedekah. Mun la dua ni kayak akademi ke set ni ke pakon selamat. Amin. Mangkana mun ki anya mari maturi insyaallah selamat kapi. Amin Allahumma amin. Mana mun maturi bani karo keng pah. Kulhu bani karo tahlil. Beda se kadang pah. Akademi hataman Quran langsung 30 juz. Kan beda hi. Napa? Kumi. Dia ilmu kayak tak langkong. Kula sering mendapat iman kadiman khutmil Quran ni ke bisa selamat ka seseta. Mun saya baca tepak. Mun saya baca lok tepak ka seseta tak boleh apa-apa. Masa sebel deh. Kan beda terkadang hataman Quran ni kecungcang genjangan kak. Ibri Quran tu dengan kuah cungcang genjangan sampai saya baca huruf tak jelas. Mun sampai huruf tak jelas nika ikhlalun lil makna mabuddu ka makna. Mun mabuddu ka makna tak boleh genjaran. Maka tak langkong tiga. Mungkin pas hataman pas tege bacaan buddu tak usahnya banyak tikal yasin boy. Kan beda sering gula makke baca Quran. Lo itu mau apa kalau dak dengar to. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aw kalladzi marra ala qaryati wa qala anna yuhyil fa amatahu Allah ta'ala thumma qala kam labistu qala fanzur ila ta'amika wa sharabika bi nyaruan yang ku kancana pada sengah. Apa saya baca? Jangan malaikat itu oleh senja dia itu. Malaikat situ nyapit tapuk colong je mari. Ni ke Quran. Quran ni ka situng huruf au be bi amdin kalaban sengaja ni ka haram. Maka ngaji Quran ni benih oleh ganjaran kapi wada hadis rubba qari'il Quran wal Quranu yal'anu. Banyak ring ngaji Quran salah tak oleh ganjaran bi Quran na elaknat. Rasa kapi. Meni tahu le kencang huruf apa jelas Madinah ni kencang mun ngaji keng jelas inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Kencang keng jelas. Tak kira. Cang malaikat tertulis mati pun kacolo oke. Tapi nikah ibu enggak bongkalan mun mekasan cung saraan kak. Betung nih kak, huruf tak jelas. Tahu usah ngaji, apa jeng boy? Oke apa jeng? Mun Fatihah na pasti mau berdoa teh, berapa ada dasar? Bah, dia terkadang cung hebatan boleh. Beni karo huruf pasti tak jelas. Ben suara na bareng hilang. Karo kita lagu binget to.
Jangan ngocang terbilum pemula juga. Macam lah aku minta boleh. Talang kong gula kumun ngoncang gula boleh cak berkintar kan. Boleh aku boleh nggak terbilum. Bada boleh hadaman ni. Pulan ding selain dah barak mar, jadi ding benti biki kali banyak bah muka gendul lemper. Cak Quran korupsi. Allah, bah pesebon. Hemun tebang dah iya tikal, dah sangat maki. Yasin boy. Perlu baca bareng. Apa? Amal ni tak perlu banyak, perlu paratu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tak perlu banyak. Perlu becek. Maki banyak. Tak usah amal. Sepeda motor andi lema ambian. Sepeda motor andi 4 geng situ ngacolpak keban nah. Situ ngak keker mesin nah. Situ ngak potak setir. Andi lema keng ada kening ngangku ada kening tompa. Andi situ keng tompa aja apa bisa. Cocok ya kok. Sepeda. Sani ka amal ni. Makilah 30 juz mun tak peratuti na Yasin bay. Baca situng mimpin selain norok bunte. Keng tak langkong si mimpin neku. Apal tak beni masalah apal tak apal. Maki apal mun ngetek elang. Apal keng ngetek. Nuli kula tegepok benring macam Yasin ni kanya ladder ka. Wa ayat tu na jual leng ka ada kule. Habis saya Maria. Beda macam Yasin je oleh separuh lah pah mare. Aslinya saya baca Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Berhubung idak Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Ibu dia nyampir cocok teh lekas ngakan ni. Patas. Let's go. Sejam lah. Wes terakhir mata lo. Orang nguncang boleh. Ay betul-betul ka mangken. Isi minta bonus mun lagenan dua ka. Mun lagenan makiti HR beri abi ko. Ay nguncang dah ada eng minta tambah. Beni karo verde na maki model atan orang. Gedung-gedung karinya naucan ya. Apa? India. Wah tak aku boleh apa gelak. Jangan gula tak usah soloso ceram langsung. Chand setari pular khushbu. Oh, ताजा ताजा कली किली है हम सकी दीवानी है. Alhamdulillah tadi orkes pangasin na. Ijak karo pangtong, mun pangtong kel japah minta India kak. Mun kanto ni minta lagu dia ro. Pepe pepe kalompang, bibir ceruk saloni, mun lakena tak cakang, cak geleme keloni. Cocok ya kok. Binin siapa nyampe dong kak? Bunopi. Ambo Bunopi. Dia Bunopi aja. Ayo mulai Bunopi. Apa? Wala titis na ninyo Roro Kidul. On, umat Nabi Muhammad ni kah? Itunya ipagkempang. Ilmu kopur bisa akademi kenco. Ya akhirat budian syafaat tidak ada sebelum selain ajunan ikibak ada bin Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Sekadin toh sebisa pada pak kurang lebih nanya unsaporah. Semoga bisa tapang boleh dengan kesempatan selain dalam keadaan sehat
terjukan dalam keadaan kenging ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun sepora begelek takut bedekan cetak saya takut yang tak berjuga sepora setuju sepora kaki bunopi sepora kiki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.